Sari kaham, joto no no khulumung yapharo. Tini norok ni bwskango, media ni bwskango ma phaimani kok hwnkhe ahai. Chwng atomsa tini Kokpin channel o chwng nukmani. Ujan Pathaliaghat ADC Village Committee ni bisingo twi duljak TPF primary je motha khai tongnai. Chini CWC member Mon Kumar Debbarma tei CWC member jwk chini Sobita Debbarma. Borok tini ni press meet o chwng nukmani kok hwnkhe, borok bai twi duljak Ujan Pathalia ni TPF primary Tripura Motha thangbai khe hwnwi. Abo totally fake. Totally baje, totally dalar tong a jaga, kubui thaisa kwrwi. Tangwi himale ang khoroksa TPF ni discipline secretary S.A. Biswajit Debbarma, ang omo hai khe nukmani yagulo ang Ujan Pathalia ni chini primary no, secretary no, hai khe bai chini member tongo, joto ni thani report nakha. Tini khoroksa phano tini borok ni logi o thangliya. O kok no nugwi tini ang belai kheno kha o uansukmung phaikha, abo hatai dophano hamjaknai rok, hatai dophano hamjagwi samung tangnai rok tini aswk jora tei tatal sawano hwnwi uansugwi maya. Tini ang mokol bai tini nukya khe, swngcharni borok, hakhe bo lukurok tini o kokno betwlai kheno poito chana tongmani 100% no 100% no. Tangwi himala ang tini bekti tini Ujan Pathaliaghat ni wngwi tini borok ni report no manmani yagulo, borok ni press meet ni picture no nukmani yagulo ang saimansukha totally fake, hakhe ba baje. Tamni himale TPF ni tini sak jora tei ang Ujan Pathalia ni je report namani, TPF primary ni wngwi khoroksa phano tini sak jora lori ya kho. Abo betwlai kubui kok. Ang nukmani kok hwnkhe tini jora tei borok ni logi o khoroksa bo phainai kwrwi o tin jona, Sobita tei Mon Kumar Debbarma, borok ni logi o tei khoroksa Modhu Charan Debbarma. O borok ni logi tini TPF ni wngwi khoroksa phano borok no rwtharwi bo thangya kho, swrabwi bo thangya kho, abo tini chini report. Abo tini Kokpin ni bisingtwi Ujan Pathaliaghat ni primary song, TPF primary song mwranjak, komorjak, thwinai thangkha, kwmana thangwi tongkha mani abo lukurok norokno ang koi o abo totally fake. Tangwi himale TPF song one command tei one leader bai cholinai borok, chwng rule bai tongnai borok. O borok rok khe tini thanai rok, tini thanai rok khe borok ni totally borok discipline no break khlainai rok, rule no maniya rok, kisisa lubi phaima bai, kisisa manthai hwnwi mana digi bwskango nugwi tongma bai TPF ni kubui no hamjak yaui, legal fight no hamjak yaui tini o sikon mikon member chairman no chanani lubi o se tini TPF ni mungwi hamya saui borok ni bwskango awaimung khlai tongo. Haini bagwi a kokno tei ang belai kheno lasio, hakhe bai selengo. Tang himale TPF ni CWC member Sobita tei Mon Kumar Debbarma je totally samani borok rule break khlaimani yagulo se borokno suspend khlaijak, khlaimani yagulo norok srai srai kok khnanai chini takhuk ni bisingtwi haino hai norok kok khnanai. Hambai. Joto no sari kaham. Kok khe hai se chini takhuk, chini sir Biswajit hai khe discipline secretary sai thangkha. Amoni yagulo ang baidho wngma bachao kha, as a division youth secretary mung khe ani Uttom Debbarma. Aboni yagulo borok noi je fake news kamani abo to norok khna khna boni bukhuk twi no. Ang sai thanai, thanai 3 tarik ni swkang je borok ni tongmung chamung ba je chini TPF ni guideline hai khe bo one command one leader swbaimani. O swbaimani yagulo chini primary, Ujan Pathalia primary twi duli achuk laikha, duibar khe achuk laikha, achuk laimani yagulo phano borok ni tongmung chamung raida no swlai yani bagwi chini central hai khe ba founder phai sok paikha. 3 tarik o aphuru borok no warning ri kalang kha, norok ni tongmung chamung swlai ya khe 24 ghonta ni bisingo nong no TPF ni out khai rwjaknai hinwi. Hai phano se, a je 3 tarik o achuk laimani porbote bongni tongmung chamung swlai ya. Haini bagwi immediately khainai bongno thanai 5 tarik o bongno totally TPF ni out khai rwjak kha. Tai primary declare khai rwkha, division declare khai rwkha. Aboni yagulo tini je nukmani 25 family hai khe 27 voters bongni TPF ni wngwi bongno oro Tipra Motha ni je bana romwi hwnwi je samani, om belai kheno dalal hai khe ba tatal. Borok ni je thangmani abo borok maktham thangkha, chini sir Biswajit bo sai thangkha, maktham thangmo yagulo phano TPF phai naiphai di, borok sao mwranjak, hai khe ba TPF thangkha, TPF ma salo riya kho. Tabuk phano TPF srai srai tongo chini Ujang Pathalia o. Borok ni mungha khe samani belai kheno chaya. Aboni yagulo borokno ang koinai ba sanai, norokni mohai tatal kok rokno saya tongma khe belai kheno chao. Aboni yagulo haino hai sana ma thango 25 family ni, je 25 family ni voters dui jona khe romkha khe se bihik bai ba sai romwi thangkha se 50 jona wngwi thango. 50 jona wng thangkhe tangwi le o jaga phai sokpaina kalai 27, hai khe ba 27 voters wngna kalai. Abo belai kheno fake. Tai bo norok nukkhana picture, picture nukmani hai khe chini bwskangni je front line o nukmani, bwskangni line o nukmani je agini Tipra Mothani adong rok mang se aro, hai khe borok kainwi se chini Sobita, hai khe ba Mongkoma, borok kainwi se chwng nugo, hai khe tei masa chini BJP ni leaders masa cylinder ri thangkha, omoni bisingtwi chwng kebono phano nukya. Aboni bagwi mo totally belai kheno fake, mo hai fake rokno khaya tongna bagwi ang koinai lukurok norok buchi di, chini Ujang Pathalia primary wngwi masa phano TPF ni loriya kho jotono no hambai.